Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩw'o maũndũ mailye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũya ngalĩko sya Ilovi. Twĩsonga na mbee na maũvoo makonetye ũteti. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ Doctor Alfred Nganga Mutua kũmina na kũvingũa mĩlati ĩla ĩetetwe nĩ ene nthĩ kĩvo kĩwanza kya ũkui kya Koma. Ĩngĩ Kasimbi nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe na ngwatanĩo kũĩkĩĩthya nĩmatetheka kumana na mĩlati ĩla meũkwata. Boni wa Mũtĩsya tũelesye. Joyce Kamene Kasimbi aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka syake isionĩ sya Koma o vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Na ĩtina wa kũneena na ene nthĩ nĩweethĩwa aikũlya silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũvingũa kĩwanza kya ũkui kĩla kyaseũviw'e myaka mĩvĩtu mũsyĩnĩ ũũ wa Koma, na kũvingũa mawĩa kwĩ ene nthĩ o vamwe na kwaĩlangya maũndũ ma mũsyĩ ũũ wa Koma. Nthĩnĩ wa area ĩno, na ndonya ũkũlya county government, ve kĩwanza kyambĩĩiw'e vaa Koma, ne kya ngalĩ, kana matatũ kũũngama, kĩla kyakũniwe, kyambĩĩtwe 2017, na kũka ũvika ona ũmũnthĩ ũũ kĩyaaĩsa ũvungũa. Itakuwa makosa sana, na yĩkala ta white elephant. Nũseo mekĩe vitii wĩthĩe kyavungũa, nĩmeeka the necessary finishing. Mayũka ũmina term yoo, ĩvinda yĩĩ yũkĩte, wĩthĩe matia project ĩendee, na mbesa ila syeekĩiwe vau wĩthĩe toona value ya whatever was being done there. Angĩ nĩwathingĩlĩla kana kĩsio kya Koma nĩ kĩmwe kĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ, ĩndĩ nĩkĩendee na kũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene wa kĩw'ũ, na mũno ĩvindanĩ ya mũnyao, na ve vata silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ maendaa ilungu yasa kũmantha kĩw'ũ o ĩla matonya ũkwata kĩw'ũ vakuvĩ nao. Yongeleele ngewa ya kĩw'ũ nũndũ kũu, wasisya no vandũ vamwe valataw'a kĩw'ũ nthĩnĩ wa sukulu, na no ũseo makongeleela stations ingĩ, maka identify other areas ila itonya uma borehole andũ maendee na ũkwata kĩw'ũ nesa. No vala Kamene weethĩwa yumanĩa na vinya syĩko sya ũng'ei wa indo ila syĩkathĩte mũno isionĩ sya Koma, na kũkũlangya mũvea wa ũseseei vamwe na volisi kũĩkĩĩthya kana nĩmeka ũkunĩkĩli o vamwe na kũtwaĩsya mũsako isionĩ ii, na kũeka ũnyamasya ene nthĩ ala mena ũkwati mũnini ĩtina wa kũmbany'a malĩ yoo. Security, national government, na ala onthe ma involvĩtwe na security, nũseo masisye, nũndũ ngalĩ ĩno ya Koma kwĩ ũng'ei mwingĩ wa indo. Na watata ũsisya, no andũ aa anini, mũndũ wĩkĩĩte vitii, ena indo syake, na kĩla kĩnini kyake wĩ nakyo, aiĩthĩa kwakya kũmwe kĩtaviwe na syathi syonthe. No ũkũlya silikalĩ ngewa ya security, wĩthĩe ya improvewa nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Koma. Nthĩnĩ wa kũmbana na makundi ma amwaitũ o vamwe na atwai ma tũmota, nĩweethĩwa imathuthya ĩngĩ kũendeea na ũlũmĩĩlya na kũkwatĩĩa ngwatanĩo ii syoo, na kũĩkĩĩthya kana nĩmaitũmĩa maũndũnĩ ma kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati, o vamwe na maũndũ ala angĩ makonetye maũndũ ma ikundi. Ngewa ya table banking, kũ make sure ĩmatandĩthya mbesa, na ĩmaendeea na kũana, mayĩ support na mai support mĩsyĩ yoo, na mbesa ii syĩthaa ne sya table banking, o kũkũna biashara ii nini methaa me nasyo. Na nĩ na ũtanu nũndũ syĩndũ ila twĩthĩte, mĩradi ĩla twĩthĩte twĩ na CBOs kana ikundi, nĩona thiendee nesa, na mũno mũno kũ identify andũ ala vulnerable mũno kũmavikĩa. For example, wheelchairs, kũ identify ala avinyĩĩe tũkamatetheesya ũkethĩa makwata kyaũ, wheelchairs. Kuma vaa Koma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.